Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi aji ekta Elan Electrical koi kena etu dukan te ahi kena ase. Aro etu location tu hoise koile tu thik Purana Bazar Police Point supermarket gusi jai na. Thik Police Point laga etu apun khan etu upor pura Purana Bazar phane aha time te left side te hobo de. Thik etu Civil Hospital, mane supermarket jala rasta te na. Hoile bi eku nohoi, moi tai khan laga malik laga contact number tu description te di kena rakhi dibo, apun khan confuse tu nakhabo, eku nohoi. Aro last te moi dukan laga photo bi apun khan ke dekhai dibo. To eta juntu yate malik ase, staff na. To tai pra ekta ekta kuri kena apun khan ke ni exact amount tu nohoile bi kiman percent discount ase, nohoile bi ki ki ase, enika apun khan ke explain kurina jabo. To video shuru kuri lobo de cho. Battery khan sob discount ase. Battery 150 la loise koile to apni ke set te loise koile 16,000 ena giribo. Tate ami khan pura discount kurina dise. 200 loise koile to apni ke battery khan 200 laga battery set te loise koile apni 19,800 giribo. Aro apni wire khan te loise koile wire khan te 40% pabo. Wire khan te 40% pabo. Aro apni khan ene bulb khan lobo ya switch board khan lobo, etu khan te apni Etu khan tu ki ase? Etu khan tu switch board khan ase sob na, wall bitor laga ase. Etu khan te bi apni 30% pabo. 30% discount. Hoi, hoi, etu khan te 30% discount dibo. Aro apni wire khan loise koile to 40% discount dibo wire khan te. To ena kuri na apni ke bulb khan loise koile bulb khan te bi apni khan ke Etu line tu pura switch khan ase. Hoi, hoi, nai, pura alag alag ase. Hoi, etu bulb khan ase. Aro etu khan tu sob bulb ase, etu board alag ase, choke khan alag ase. Aro etu khan apni flood lights loise koile switch khan, etu khan te apni khan ke sob discount dibo. Etu khan te bi sob discount alag alag ase. Wire khan te hoise koile apni 40% pabo, aro etu khan board khan, etu khan na? Hoi, wire khan etu khan ase, etu khan te apni 40% pabo. Etu bi bhal company la ase, to Hoi, sob Anchor ase, Anchor ase, to sob 40% discount. Hoi, 40% discount pabo. Aro apni khan etu switch chutu mutu board khan loise koile etu khan sob company alag alag ase, etu khan te bi price sob alag alag ase, hoile bi discount sob te bi alag alag ase. To sob te bi discount dibo. Ene etu khan board khan, etu cutout khan, kiba khan loise koile etu khan apni khan sob discount pabo. Etu khan te sob discount apni khan ke kunba te 20, kunba te 25, kunba te 30, sob alag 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 ase. Saman bi etu hisab te sob percentage bi alag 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 pabo. Aro wire khan loise koile 40% pabo. Aro bulb khan loise koile apni bulb khan te bi 30% pabo. Aro etu ki ase? Etu tu exhaust fan ase. Acha, chuka, Kitchen te laga khan na, oi, kitchen te laga. Etu bi apni tu 35 ena percent pabo. Discount. Oi, discount na. Etu khan te bi enaka dibo discount. Aro ceiling fan loise koile ceiling fan khan te apni ke ene ceiling fan khan te bi apni ke 35% di dibo. Acha. Oi. Aro board khan, etu khan wall bitor laga etu khan te apni khan ke etu khan te sob 30% di dibo na. Wall bitor te board ja khan etu council laga na. Aro ene etu switch board khan, etu khan enaka normal khan na, etu khan te bi apni khan etu te discount pai jabo, sob pai jabo. Aro discount, sob te discount ase. Etu cutout loile, etu to ene flexible pipe na, etu bitor bahar para wiring kuri na wire dali bole na. Oh, acha, acha, acha. Aro etu to tube light ase, tube light te bi apni ke 35% di dibo. Sob enaka ase, 30, 35%, oh, tube light. Etu khan to tube light ase. 30, 35% enaka ase, sob alag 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 ase rate. Etu pipe ase, enaka kitchen pipe na, etu wiring kura laga, etu te bi apni kitchen pipe, acha, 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 etu khan etu ena lamba na, etu khan te bi apni ke sosta para di dibo, 50, 52 enaka ase, ami khan sai sai kena customer khan sob enaka ase. Acha, to yate para apni khan ke last tak dikhai dise, battery, inverter, fan, etu switch board, nohole bi bulb, aro etu wire khan, Anchor laga wire khan, eni etu normal la wire khan bi pai jabo apni khan. Aro yate eni na example moi shortcut para koi dibo ki ghor bana time te electrical karne apni khan ki saman lage sob pai jabo na, ekta bi napabo enika laga to nohoi, to sob pai jabo. Aro sob bi discount para dibo koi ase apni khan ke, kunba to 40% discount, kunba 35% discount, kunba 25% discount, enika bishi di ase. Aro etu moi laga maiki ase, tai ke bi bikai di ase moi 50% discount. To koa nishina moi dukan to apni khan bhal para dikhi loise. To itya apni khan ke location ekbar bhal para di dibo. Acha, sabi. Etu apni khan Purana Bazar Indian Oil na dikhi ase na? To Purana Bazar side phane enika aha time te etu Zion Hospital phane utu niche te jai jai aro etu supermarket te gusi jai de. To thik etu police point te ase na, exact opposite te ase de, apuni khan dikhi ase na. Etu police point opposite ase. Aro dukan laga nam tu apuni khan ke dikhai dibo, Elan Electrical na. Enika dikhibo apuni khan. Etu karne etu tu eku confuse khabole kam nai. Pura dikhi ase apuni khan na. To sabi, apuni khan moi la video sai kena ahise kobi. Hoise koile to aro apuni khan ke extra discount bi dibo koi ase na. Etu karne apuni khan ahi kena check out kuribi. Aro judi na bishi dam mangise koile moi ke kobi. Moi phone kuri dibo. To imane ase aji la video tu, apuni khan ke etu khan dekhabo karne enika video banai di ase. Aro wire khan tu eni apuni khan bi dikhi ase, etu Anchor laga ase, Anchor la tu bishi bhal chole na, lasting bi thake to. Aro plus tai la MRP pura 40% discount. To etu tu apuni khan Guwahati Suwahati para jai kena lua para bi bishi bhal na, ete jaga para enika discount pa tu. To sai lobi ekbar last. Enika ase. Apuni dukan te, apuni khan na dukan te aha time te etu brother thakibo. Tai hi bishi bar tu etu rukhi thake na. To brother ke log kuribi, moi pura pathaise koi dibi. Hoise koile tai discount tu pura etu ki koi kena ase etu tu di dibo. Etu karne chinta nokuribi. Aro last view ekbar sai lobi. Dukan la view tu enika ase. To enika kuribi apuni khan, moi tai khan la contact number tu description te di kena rakhi dibo. Etu karne apuni khan judi jaga confuse khaise nohoile bi apuni khan saman laga laga ase na nai hudibole mon thakile tu etu number te phone kuri lobi koi kena etu bi janai di ase. Acha, aro last moi apuni khan ke kobole thaka tu etu brother para na, malik para, etu jun tu etia moi bohi ase, etu malik para every 30 customer, manu 30 customer ahise koile tu tai lottery ekta khelibo koi ase. Every 30, 30, 30, khali ekbar nohoi. 30 customer punchise koile tu lottery khelibo aro tai prize dibo koi ase. To prize tu surprise ase, tai ki dibo moi bi najane na. Hoile bi apuni khan ke gift tu dibo koi ase. Hoile bi YouTube para sai kena ahise koile dibo koi ase tai. To apuni khan saman loise koile to YouTube para, YouTube video sai kena ahise koi dibi. Apuni khan la contact number tai ke di kena jai jabi. Hoise koile 30 customer hoi jaise koile to tai lottery ulabo aro apuni khan la number ulaise koile to tai apuni khan ke phone kuri dibo, ena hoina apuni khan gift pai jabo. Etu karne discount bi iman bishi pai ase, plus gift bi pai ase. To bishi bhal ase nohoi. To ene ki ki lobi ahi kena check out kuribi de cho. Bye bye.